Komisaun Funsaun Públika no Ministériu Finansas sei halo mapamentu ba forsa traballu iha kada ministériu. Relasiona ho funsionáriu ne'ebé barak liu iha instituisaun Estadu ne'e, fó todan mós ba Orsamentu Jerál Estadu. Ministériu Finansas no Komisaun Funsaun Públika sei halo mapamentu hodi define forsa traballu ba instituisaun ida-idak. Prezidente Komisaun Funsaun Públika hateten, daudaun ne'e Ministériu Finansas no Komisaun Funsaun Públika estabelese hela komisaun ba mapamentu nian. Agora daudaun ita hela faze atu estabelesimentu ekipa entre Ministériu Finansa ho Komisaun Funsaun Públika. Sua Exelénsia Ministra ho rasik ami define tiha ona, deside tiha ona ekipa rua. Hanoin ida dehan katak atu lori ba Konsellu Ministru para atu bele aprova por rezolusaun do governu ba ekipa ida-ne'e. I husi ne'e ita hahú ona la'o. Com certeza, kada tinan ita sempre husu sira atu aprezenta sira-nia forsa traballu. Ne'e buat ne'ebé mak ministériu sira halo kada tinan. Maibé husi ida-ne'e, ita la hanoin ita atu anota de'it bazeia ba saida mak sira hatama. Maibé ita presiza ekipa ida atu tuur hamutuk, hodi analiza fila fali forsa traballu ne'ebé mak ministériu sira propoin mai, ho ita-nia nesesidade no ho ita-nia proporsionalidade forsa traballu. Ita presiza haree mós, por ezemplu, entre nasionál ho munisípiu. Ita presiza haree mós entre ministériu A ho ministériu B, kada instituisaun ida. Ita mós presiza haree setór-setór ne'ebé maka mais espesífiku. Por ezemplu, ita ko'alia kona-ba área saúde, ita ko'alia kona-ba área edukasaun. Além de ita haree em geral, maibé depois mós ita tenke ko'alia ho parte setoriál balu, tanba sira-nia ezijénsia, ezemplu ki'ikoan ida. Ko'alia kona-ba floresta. Floresta, ita la ko'alia de'it kona-ba ema hira mak ita presiza, mas ita haree mós kona-ba área floresta, luan floresta iha hira, i husi ne'e mak ita bele define ema ita presiza guarda florestál hira. Tanba ne'e maka ita la simplesmente atu dehan de'it ita presiza ema 1000, 2000, 10.000, ou et cetera. Maibé ita tenke iha fali fatór balu atu bele halo analiza i nune'e hodi bele define forsa de traballu. Ho númeru funsionáriu ne'ebé barak liu iha tinan kotuk, Ministra Finansas alerta atu redús númeru funsionáriu tanba sei implika ba Orsamentu Jerál Estadu. Tuir dadus husi Funsaun Públika, daudaun ne'e totál funsionáriu hamutuk 35.000 liu, maibé númeru ne'e sei sa'e hikas ba 39.000 resin, bainhira funsionáriu kontratadu sira renova hikas sira-nia kontratu. Ekipa kobertura, GMN.